Ty wiesz, że Francja się no 4 kurzęta wylęgły. Miała aż 3 na paszty. A nie godej, ko. A taką była przypadzi to. Gotowa, że łona byle czego niższe. Jeno to co amerykańskie, albo niemieckie. A tyś to jest najgorsze świństwo. Jakby tego w życiu nie żarła. Wszystko sztuczne, pędzone, jedno się potem puchnie. My po naszym śląskim jedzeniu to aby na coś wyglądamy, ko. Możle, my to zdrowo wyglądamy. Nie są my nadmuchane, choby te wojtle. A ty Weźka i tak długo łaziła. Pewno, że się do tego nowego łowca dorwała. Ja łowiec na robiku żegbuła. Czało się dbać, żeby się tak nie spać. Co? Może ty łono zgodasz? Jakbyś chciała wiedzieć, to już na jedno roznaczy. Ja wiem, ale za to od rana do wieczora. Ko. Trutka, ale ty się chyba coś zaspasła, bo wedle ciebie wieczoro nie miejsca. A ja to smola. Dzisiaj się jeszcze pojam, bo jutra się będę odchudzać. No, ty tak już godasz od pół roku, ale godą ci, weź się Wasia, bo jak będziesz taką spaśną, to ciebie pierwsza do zupy uszlachtują. A ja, wejrzyj się na mnie, samo skóra a kości. Jak gospodarz obejrzy takiego pudewloka, to mi spokój i jeszcze łotwy pocuje, co by się upasła. Co by jedno nie pomyślał, żeś chora, idzie pierwszą zaszlachtował. Jakby była chora, to by młoka mi całą pod kciukiem siedziała. A tak patrz, samo zdrowie. Cicho, jakiś kokot tam ciągnie. Obejrzyj no, dobrze wyglądał. A ty się bryle poproś, bo ci ślecą. Ach, witowoc najgryfniejsze, kurki w kurniku. Ach, co ja godą w kurniku? Na całkiem placu gryfniejszych nie ma. Coś ty za jeden, nigdy my cię sam nie widziały. No bo jowie nowy, dopiero co mnie gospodarz na torgu w mieście kupił, a Wera za mnie zapłacił. Joje, najlepszy kokon w okolicy. Teroski, muszę poznać mój nowy dom, no i moje drogie sąsiadki. Wow, gospodarz jest dobry i dobrze futruje. A widzę, ale to byście je takie srogie, że ja się już trochę potracił. Można by mnie w torokurkach oprowadziła? Czemu nie? Wszystko miłemu sąsiadowi pomożam. Ty wiesz, ale jakiś śmieszny ty kogoś, tak mi za tym grzybiem przesypił. A, boś ty to w mieście nie była, teraz tak się nosi. A widziałaś, jak był śmieszny obleczony? Wcale wieżą nie było widać. Można mu alergia. A ty co mu zrobiła? No jak to co? Po pysku mu wystrzelała. No i dobrze, patrzcie, jaką ta gatyna teraz frepowną. No, moje drogie panie, teraz mówi, że wydał pan zalał tych głupot. Ja mnie lis przeszedł was ześryć. Ty, to rycerz w tym tygodniu. No, ja
najważniejszym kraju? Kobietki! Gdzie jest tego? Może umyjemy jaki interes? My zawsze z tobą interesów. Gdzie umyjemy? Ale ja się poprawię. Dałyście mi taką szkołę. Wy, nie by na pewno kurnika tak, że żołdyn inny kokon mu sam już nie wlezie. No dobra, ale w naszym kraju nic nie ma za darmo. Skąd mamy wiedzieć, że za tydzień się niezmiernie nie ucieczesz? Słuchajcie, założymy się firma. Takie tam aniołki czarniego. I ja wam wydam, wyszukiwał zadania specjalne, a wy mi za to po jednym jajku dziennie. Dzioły i jajka będziemy znosić, to zawodowo będziemy się rozwijać, a zadania specjalne to do nas pikel na dziubie. No ja, ale ta nazwa aniołki Czarnego. No to wymyślimy inną. Czekajcie. Aniołki lisowe. Ale to takie nieamerykańskie. No to może aniołki Fuchsiego? Może być idealnie. No to co, moje panie? Aniołki Fuchsiego muszą być wysportowane do dzieła. A widzicie, najważniejsze, to trzeba